chicos a este video. ¿Saben por qué? Estoy haciendo un video porque subí un video hace no sé cuánto. Bueno, lo voy a subir que está en el día 90 de Culopalí, porque lo que ven cuando día llegué al día 162. El diablo, sí. Jugué muchas horas. Bueno, solo una y 50 minutos. Me pregunto por qué, pero necesito llegar a 100,000. Bueno, a mí, para que todos me digan millonario, para que me digan famosos. Y ahí, bueno, si quiero llegar a 200 días mejor. ¿Jugarían conmigo? Estaba con un niño y él me dijo no y se salió. Me dijo no y se salió. No. Y él no sabía que yo lo estafé. Le dije, sálete tú primero que después yo me salgo. Y él me dijo, no, adiós, ya te superé. Se salió y yo me quedé. El búho. Debo quedarme paralizado para que el búho no me vea. Espérate. Espera. Dios. Me te vio. Ya está la buguela. Está 100 por 9. El día 100. Bueno chicos, desde aquí terminó el video. Necesito que mañana voy a hacer un video llegando a 100,000. Bueno, no a 100,000, haciendo muchos videos. Voy a hacer muchos videos jugando Steel Blame, Roblox, Brookhaven. Y ahí termino. Videos de Johan. Y ahora la cuenta se va a llamar la cuenta se va a llamar Johan Roblox. Bueno, no sé si cambiar el nombre por Johan Roblox. Bueno, chao. Que la pasen bien y les disfruto los dos.